Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu nâlangbe hezie 31 tingkum 2023, damai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Henai kum tingkum kum 2023 keriekeu ze namai gene luai gai gu da zai nchumai 2 keu zie 1 tingkum 2023 pat dezaine Indiaram ge kechâk rangkâng lam ge ning tinggeu ze kangguabe pui Finance Minister Nirmala Sitharaman ne Parliament gene Indiaram ge henai kum tingkum kum 2023 ge kechâk rangkâng teitatew ze lunghang rabe hangge General Budget ze Parliament gene lia gu de lei ze kacheu lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 kena keu ge pekaka ge bank bun rabe mai bank gu holiday ze hezie 10 ne la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene henai kum tingkum kum 2023 kena keu ge ndaikau ta nangnui bank ge tew ra kanang mei, chipau ziegene ai bank bun rabe mai zai pehî ramme ze lia gai dei ra de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 kena keu ge kahengibe festival ramme pekaka ge bambeibe ziegene Indiaram gu Reserve Bank of India, RBI lam gene kena keu ge bank gu holiday bank bun rabe ze hezie 10 ne la lei ze kacheu de lei. Railangbe kena keu hezie 5 mai ge ntak mai chang dibe ziegene bank ze bun gu lei ze cheu. Zai kena keu hezie 11 kamai ge du bank bun gu, zai kena keu hezie 12 ntak mai chang dibe ziegene bank bun gu, zai wang dai ze kena keu hezie 15 mai dezai du Manipur ge Lui Ngai Ni kacheube festival kahengibe bambeibe ziegene bank bun gu lei ze cheu. Zai wang dai ze kena keu hezie 18 mai dezai du Mahashivratri bambeibe ziegene bank bun gu lei ze cheu. Zai kena keu hezie 19 mai dezaine ntak mai chang dibe ziegene India zai kedeirei lui bank ze bun gu lei ze cheu. Zai wang dai ze kena keu hezie 20 mai dezaine Arunachal Pradesh benai Mizoram ge ze statehood day bam dibe ziegene India lui bank ze bun gu lei ze cheu. Zai wang dai ze kena keu hezie 25 mai dezaine pamedaibe kam mai chang dibe ziegene bank bun gu lei ze cheu. Zai kena keu hezie 26 mai dezaine ntak mai chang dibe ziegene bank ze bun gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Noney District kacheube bam ge tew ze kamneube kero drugs kateleube benai reheu kateleube helu tewbeibe ziegene kelo ge besuitewme village gu chief mina hangna ze Manipur gu policeme ne nîm kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine chige Noney District Nungba policeme nai 39 Assam Rifles sipaime ne kelo ge besuitewbepeu village gu chief ze nîmbepeu zi zene Pozahen Singsong zai peting kum zene 46 kau lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Nunghut kelo Noney District Manipur ne lei ze sa lei. Zaine Nungba policeme nai 39 Assam Rifles sipaime ne ai Nunghut kelo Noney District ge tew ze kamneube kero drugs kateleube 1.1 acre helu kedibe hênam ge tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Chipau chang dege Nunghut kelo ge besuitewbepeu kelo gu village chief ze Assam Rifleme nai Nungba policeme ne nîm ni de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Silchar kacheube bam ge mpeumi rehangme peting kum kum 23 kau auto kakreibepeu ne kechipai peting kum kum 70 kau ze lona lochum kedui beibe ziegene policeme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze aize kakleube patbe bam ze Bubandahar Tea Estate, Cachar District gene lei ze kacheu de lei. Ai mpeumi rehangme peting kum kum 23 kau auto kakreibepeu ne kechipai peting kum kum 70 kau pekime tat ra hangge mpuiki ge tatpatbe luage kechipai ze nchichi ne teitat lu ze auto ge kai lu ze kakedui de lei ze kacheu de lei. Aipau changge du pebâm kechamme teitat dai lu ze kedui kakdai de lei ze sa lei. Chipau ziegene kechipai ne chi police station ge tat ze complaint tew gai beibe ziegene auto driver auto kakreibepeu ze nîm ni de lei ze sa lei. Zaine Pakistan country Peshawar kacheube bam hera kakelumbe ki ge nzenai keriekeu zie 30 tingkum 2023 hemamai ge ziemmena gesiame ne hera kelum ra hangge ziemmename wangkanduibe bam ge bomb pung lu gu ze dei mpuak kai beibe ziegene mina hang 28me chai zai mina hang 150 riame kahezam de lei ze kacheu lei. Policeme ne sa ze ziemmename gekieme hera je kelum ra hangge wangkanduibe bam ge ziemmena kesiabepeu ne bomb pung lu gu ze dei mpuak kai beibe ziegene building lui bomb ze puak ze building kaukeu zai building dapkeube gene ziemmena gekieme mina hang 150 riame ze tew kahezambe ge du ziemmena gekieme ne hezam tewsang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb puakpatbe gene mina hang 28 ma penui keringbe sau nchi chiak kai di de lei ze policeme ne sa lei. Zaine UK, United Kingdom gu tingtie Prime Minister pung ze bambepeu former Prime Minister Boris Johnson kacheubepeu ze Russia kedei gu President Vladimir Putin ne tewchat ra hangge kakedung de lei ze kacheu lei. Russia gu President Vladimir Putin ne UK, United Kingdom gu former Prime Minister Boris Johnson kacheubepeu ze phone gene call tew lu ze kedung ze, nang chu â tew hezam ra hangge ngau rau lei kane, ningchu tewchat ra zai nang keringbe tew ngga ra hangga minute 1 du nang lei missile ne kamsia dui lei ze kacheu lei. Zai aize Russia gu President Vladimir Putin ne UK, United Kingdom gu former Prime Minister Boris Johnson ze tewchat ra hangge kakedungbe za, UK, United Kingdom gu former Prime Minister Boris Johnson ne tattibe ting ge Ukrainian kedei Kyiv capital city kacheube bam ge wang ze Ukraine gu President Volodymyr Zelensky ze ngau hedau ze nguampau beibe ziegene zai Westernme ne Ukraineme hangge herei croreme gekie ze nga ra hangge dam gai beibe ziegene lei ze sa lei. Zai Odisha ge tattibe keriekeu zi 29 tingkum 2023 ntak mai ge police sipaipeu asai Assistant Sub Inspector ne Odisha gu Health Minister Naba Kisore Das kacheubepeu ze pe ga ge guli cheu kap kaibe ze kahezambepeu ze nzenai keriekeu zi 30 tingkum 2023 hemamai ge private gu hospital reheuki gene pakringbe sau nchi chiak kai de lei ze kacheu lei. Zaine Assistant Sub Inspector asai ne Odisha kedei gu Health Minister Naba Kisore Das kacheubepeu ze kaplube chângge policeme ne pechu nim lu ze chuna police gu gebangki custody ge kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister Naveen Patnaik kacheubepeu ne Crime Branchme ze Assistant Sub Inspector asai ne kautewbe ne aize Odisha kedei gu Health Minister Naba Kisore Das kacheubepeu ze kapchat mei kacheube lam ge ze inquiry lu ze makmet ra hangge rang gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine Bihar kedei ge BJP State Executiveme ne chuna Bihar kedei gu Chief Minister pung ze bambepeu Janata Dal United Chief Minister Nitish Kumar ze wang dai rabe election ga nga ta ra hangge resolution pesing di kaikeu gai bibe ziegene Bihar kedei gu Chief Minister Nitish Kumar ne sam kakpe dai ze BJP State Executiveme bau ze ndaiki ge pesi hingdi kai zai rule kai changduibe changlakbe tew ze bam leu se du, matewtew se du BJP ga ro gai ra ma lei ze kacheu de lei. Bihar kedei gu Chief Minister Nitish Kumar ne rangchi chak kai ze BJP ge hero ra suna chai du lei ze kacheu de lei. Zai Bihar kedei gu BJP Rajya Sabha MP zai former Deputy Chief Minister Sushil Kumar Modi ne sa ze Central BJP leadership, Prime Minister Narendra Modi, Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne chuna Bihar kedei gu Chief Minister pung ze bambepeu Nitish Kumar ze nga ta ra hangge State Executive Meeting Darbhanga ge bambe gene rangchi chak zai decision lu lu de lei ze kacheu lei. Zai JDU gu leaderme ramme ne du ai BJPme ne decision lu gaibe ge hezuâ gai de lei. Chuna Bihar gu Chief Minister pung ze bambepeu JDU Nitish Kumar ne ai Bihar kedei ge government pungbe ziegene mâ kakleube du misongga zai pampui tat tau makbe ram du misongga pat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai BJPme ne kaningbe zai decision lu gaibe ge JDU leader ge besuitewme ram du hezuâ gai de lei ze kacheu de lei. Peize Bihar kedei ge BJP ne government pungchu dai ra hangge zeu ze sa lei. Aigene namai keriekeu hezie 31 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.